Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidina wa imamina wa qudwatina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrillah. Sama-sama kita ucapkan ke hadratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu, maka marilah kita bersama-sama meneruskan daripada pengajian kita pada hari ini, pada malam hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Syarat yang kelima, hendaklah diperolehnya barang yang telah lalu daripada bekal. Syarat yang keenam, hendaklah diperolehnya barang yang telah lalu daripada bekal, sangu, dan lainnya pada waktu yang keluar segala manusia di negerinya. Syarat yang ketujuh, hendaklah didapatnya pada masa yang sempit ia berjalan mengerjakan haji, seperti bahwa tinggal daripada masa pada waktu memperoleh bekal dan lainnya sekadar dapat ia berjalan di dalamnya kepada mengerjakan haji dengan perjalanan yang ma'hud. Maka jika dapat mengerjakan haji tetapi tiada dengan perjalanan yang ma'hud, seperti dijalaninya perjalanan 2 hari dengan sehari atau setengah hari, maka tidaklah wajib atasnya pergi haji. Dan jika mati, ia tidaklah wajib diqadhakan daripadanya daripada tertegahnya. Syarat yang kedelapan, hendaklah diperolehnya beberapa tolan. Arti tolan tu kawan. Sekira-kira tiada aman ia atas dirinya, melainkan serta mereka itu, yang keluar ia serta mereka itu pada waktu yang beradat. Maka jika terdahulu keluar mereka itu daripada waktu yang beradat dengan sekira-kira bertambah beberapa hari, beberapa hari safar, atau terkemudian mereka itu keluar daripada di waktu yang beradat dengan sekira-kira tiada sempat mengerjakan haji serta mereka itu, melainkan dengan perjalanan yang segera, seperti dijalaninya oleh mereka itu akan perjalanan 2 hari dengan sehari, maka tidaklah wajib atasnya pergi haji karena besar belanjanya pada masalah yang pertama, dan karena hasil mudarat atasnya pada masalah yang kedua. Dan wajib atasnya pergi haji dengan sendiriannya pada jalan yang aman, yang tidak takut di dalamnya pergi seorang dirinya, dan jika hasil baginya wahsyah sekalipun. Apabila dikhawatirkan di jalan itu kada aman, maka wajib mencari kawan. Seandainya di perjalanan untuk mendatangi kota Makkah itu kada aman, kalau saurangan, maka wajib mencari kawan. Apabila kawannya kadada, maka kada wajib orang itu berangkat haji. Tapi apabila aman haja saurangan, salamat haja bila berangkat saurangan, sendirian, maka wajiblah orang itu berangkat haji. Kalau aman aja, ayo aja tulak. Bilanya kada aman, kada usah. Bakawan nih. Syarat yang kesembilan, hendaklah diperolehnya barang yang telah lalu daripada bekal. Dan lainnya daripada harta yang hasil padanya, maka tiada atasnya menerima harta pemberian orang karena besar bangkitnya di dalamnya. Ada sangu nang memang dihinya sudah ada di wadahinya seorang. Kalau misalnya ada ungkusnya berangkat, lalu kadada lagi sangu, kena gampang aja jar. Di sana banyak aja kawan nang memberii. Nah, berarti orang tuh belum sampai kepada wajibnya berangkat haji. Jadi jangan mengharap di urang tuh, jangan. Wani ja silang-silangan ja tulak. Yang penting biaya hidup ada udah, biaya berangkat ada sudah. Kada boleh, kada wajib nih. Itu ngarannya termasuk dipaksakan. Kada wajib lagi. Kaina aja. Ongkosnya ada sudah, sator nih, biayanya ada sudah. Tapi itu tadi kadada lagi. Biayanya untuk di sana kadada. Nah, maka kada wajib naik haji itu. Ini naik haji inilah. Apalagi nang sunat, ini naik haji nang wajib, apalagi nang sunat. Ini kada, handak naik haji, handak umrah, bapintaan. Handak naik haji, handak umrah, handak ziarah, handak hadir haul, bapintaan. Maka langkah hibat lagi wahini. Tiketnya minta. Karena di haul tu bacarian pulang di mana urang pina baduit dipintai. Kan ada jua nang kaya itu tuh lah. Ya kan batahlil di rumah aja daripada datang ka tempat wali manggawi mangarjakan nang dimurkai wali, apa manfaatnya? Siapa nang katuju minta-minta wadah urang tu siapa? Kena dialasanakan hadir. Nah, karena hadir haul. Kena di mana hadir haul nitu kalau pang duduk kada jua. Hadir haul kena jalan-jalan-jalan bacari urang nang baduit tadi pang. Bila ada urang nang baduit jawil. Bulik jar kadada tiket. Jadi jar nang manyahuti ini, kok kada nyuruh? Sarah kamai kam bulik kah kada kah? Hah? Kada, karena ilmunya kadada, dikira pas saja gawian tuh. Imun salah kada dapat berkahnya. Urang nang baberkat itu nang bujur. Urang nang bahasil itu nang bujur, mun kada bujur kada bahasil, apa haja nitu tak. Kita telah minum obat, tapi salah caranya, kada bahasil. Kam misalnya nukar ubat sakit kapala, kada kam kinum, kada ubatnya nitu, kam kasak di surban gini nah. Kam kasak di surban, kam kasak di kupiah sini. Ampih lah sakit kapala, Dayat. Nah. Ubatnya pas saja, ubatnya nang biasa ditukar urang kalau hagan ubat sakit kapala, pas saja ubatnya nah. Memang sakit kapala. Kamudian nukar ubatnya pas saja jua pulang. Pas saja. Ubatnya nih. Sakit kapala, kamudian ubatnya tadi pas saja, ubat sakit kapala. Tapi caranya mamakai itu nah. Caranya mamakai itu nang salah. Apa mamakai? Urang dimakan ubatnya itu nah, dibuat ka muntung. Ditaguk. Nah, itu biasa ada reaksinya. Tapi mun salah cara apa? Di urang dimakan, seorang diandak di kapala. Bahasil lah. Dayat. Nah, kada. Kada bahasil. Nang dihadiri itu wali, dan memang di situ ada keberkahannya. Acara haul bagus. Mendatangi acara haul-haul tu bagus. Dan nang dihauli urang wali, tapi saurang cara datangnya tu nah kada pas. Urang handak maharapkan keberkahan wali itu datang dengan menyenangkan sidin. Jangan kita datang untuk memberi muar sidin. Datang memberi muar sidin. Sidin kada senang, kada katuju melihat orang nang katuju minta-minta tu nah. Lain orang nang minta-minta nang memang berhajat, misalnya tulak ka wali jiat apa ka haul tadi, ka Jawa situ. Sakalinya hilang duit. Duit nih hilang di sana. Handak maambil upah nih kadada urang maupahakan apa-apa. Handak bajual kadada nang dijual apa-apa. Lalu ai paraki ai urang nang sadairah nih sakampung. Paji, ulun Paji nah ada kamusibahan. Kanapa jar sidin? Duit ulun hilang. Hanyar ulun datang malam tadi nah. Maka di situ jua hagan nukar tiket duit itu jua, hagan manyiwa panginapan duit itu jua, hagan makan duit itu jua, hanyar hilang samuaan. Jadi ulun sangsara banar ni nah. Tasarah pian aja mun pian hakun mahutangi kah atau mambarii bagus lagi. Hah? Mahutangi kah sarah pian aja atau pian mambarii bagus lagi. Itu kada papa, itu urang darurat ngarannya. Ada ini buara tulaknya tuh. Handak nukar tiketnya haja lo, datangi kena urang-urang sugih. Paji, Paji jar. Handak hadir haul anu nah. Handak hadir ka haul. Ih, bagus aja sidin. Disahuti sidin kaya itu, bagus aja sidin. Anu banar ai Paji jar. Nukar tiket banar ai, ini belum ada duitnya. Jar sidin, aku pas tapakai jua duit. Kada dibari sidin, disambati urang. Bah, jar Pak Haji nitu engken banar. Pak Haji nitu bakhil banar. Pak Haji nitu pitih banar. Kadanya pitih pang, urang lawan saurang banar ai nang kada hakun mambari karena kalakuan saurang kada baik. Mun lawan urang lain, urang mambari ai jua. Nya kadada ilmu, jadi kaya itu gawian. Lebih baik di rumah haja nah, betahlil. Handak banar ka sana kaya urang tu hadir haul-haul tu handak banar. Handak banar hadir haul-haul nih handak. Cuma duitnya kadada untuk nukar tiketnya, untuk biaya di sananya. Berarti kada disuruh kalo ngarannya kaya itu. Nah, hati ini handak banar, tahu pang sidin wali, tahu pang sidin urang mulia, tahu pang sidin itu beberkat, handak banar nang kaya itu. Cuma kada kawa. Duduk ai di rumah, tahlil. Urang baacaraan di situ, saurang betahlil di rumah, saurangan aja. Susan ila ruhi El Habib Abu Bakar bin Muhammad Assegaf Gresik. Baca doanya, insya Allah, Allah akan memberikan keberkahan nang dilaluakan Allah, nang dilewatakan Allah melalui beliau itu. Karena hati handak, tapi kadada daya upaya. Jangan sampai nang minta-minta kaya itu tadi. Nih, orang nang handak berangkat haji, tapi ungkus cagar maharap di urang, itu aja kada wajib, apalagi perkara nang sunat. Itu aja kada disyaratakan, itu aja kada disuruh naik haji nang kaya itu, apalagi nang sunat. Apalagi nang sunat. Jadi, ukurlah hidup tu dengan ilmu. Ukurlah pekerjaan kita itu dengan ilmu. Jangan sampai dikira manfaat, padahal jadi mudarat. Bagus hadir haul, hadir ziarah-ziarah tu bagus apabila rajaki ada. Tulak ke sana. Bagus banar. Karena kaya itu pang kita lah. Kalau kita handak dicintai Allah, dekati dan cintailah orang-orang nang dicintai Allah. Kalau orang handak dicintai Allah, dekatilah dan cintailah orang nang memang sudah dekat dengan Allah. Niscaya kita akan mendapatkan kecintaan dari Allah. Cuma tadi ada aturan-aturannya, ada cara-caranya. Apabila caranya kada pas dengan syariat, dengan aturan agama, maka jangan berhayal mendapatkan hasil nang diharapakan. Handak naik haji, biayanya sudah ada, hagan di sananya kada ada, kada wajib. Kada wajib. Ini nang memang ada di saurang. Masalah urang mambari pang, kada masalah. Nang penting sudah ada pingkutan saurang ni, nah, sangu di sana. Kena musti garing di Makkah situ, ke mana minta ubati? Bingung kena, duit kadada, apa kadada. Parut lapar, ke mana minta? Bingung. Mun duit ada, nyaman aja. Jadi harus ada sangu tu nah, kalau handak berangkat haji. Berapa nang cukup, jar? Berapa kebiasaan. Kamudian pulang apabila awak panggaringan, parut palapar, banyaki pada nang lain. Kan jadi ada syaratnya. Jadi janganlah terbiasa meminta-minta itu. Kalau orang memberi itu bagus. Rasulullah tidak pernah menolak akan pemberian orang. Kecuali orang nang jelas disuruh Nabi melaksanakan kewajiban mengeluarkan zakat, inya kada mau bejakat, Nabi menolak akan pemberiannya itu. Ada kalu di antara orang nang hidup di zaman Rasulullah. Asalnya miskin. Imbah itu minta doakan kepada Nabi supaya jadi orang nang beduit, nang sugih nih. Lalu ujar Nabi, "Biar gen, kada usah, ikam bagus kaini sudah. Kada papa ai hidup di dalam dunia miskin, tapi jadi orang ahli ibadat." Kada, janya. Ulun handak jua marasai beduit nih, nyaman. Ulun kada akan malapas jua kebaikan-kebaikan, ibadat-ibadat. Dipaksanya, memaksa banar minta doakan, didoakan Nabi, akhirnya beduit. Karena banyak beharta, kambing banyak, binatang-binatang ternak banyak beisi sudah. Nah, bakurang ke masjid. Asalnya setiap waktu sumbahyang di masjid. Ternyata karena banyak harta, bakurang, sibuk maurusi tadi. Bakurang, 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 sampai kada datang lagi. Pada saatnya disuruh oleh Rasulullah sahabat untuk mendatangi dan disuruh mengeluarkan zakat karena hartanya sudah banyak. Ternyata si orang tadi kada mau mengeluarkan zakatnya. Lalu Nabi sarik, kenapa sidin sarik? Karena sudah salah daripada hukum Allah. Ternyata orang itu sudah Nabi sarik, takutan, lalu nahan mengirimi kepada Rasulullah, memberi, Nabi menolak. Karena harta orangnya kada bezakat. Nah, itu bisa Nabi menolak. Tapi kalau urusan lain pada nang kaya itu, kada terdengar Nabi menolak pemberian orang. Cuma Nabi kada pernah meminta. Seandainya Rasulullah tuh meminta, kada masalah. Karena sidin jua penyebab adanya apa haja nih, sidin jua. Wajar aja, kuitan tah maambil harta anak gin boleh. Jangan sarik lah. Kalau pang misalnya kena abah kam bailang ka rumah ikam. Abah kam, mama kam bailang ka rumah ikam. Lalu sidin babaya handak bulik, diambil sidin. Kulkas diangkat sidin. Apa tadi ngarannya lagi? TV diangkat sidin. Sapida motor dibawa sidin. Jangan dikuciakakan kuitan tu maling. Jangan dilaporakan ka polisi. Kada boleh, karena harta anak iya harta kuitan. Kanapa jadi kaya itu? Karena anak itu sebab kuitan. Apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seandainya sidin itu meminta, seandainya sidin itu mengambil, artinya meminta kepada nang lain, kada masalah. Boleh aja. Karena jaka kada sebab sidin tah, kadada harta. Jangan harta, diri seorang aja kadada, apalagi harta. Harta tu kan badudiam datangnya. Nah, di atas sidin kada mau meminta. Itu Rasulullah. Sampai sidin pernah kalaparan, pernah sidin kada makan berapa hari, nah, batanjal batu. Cuma kada pang guring pang Nabi kalaparan. Walau Nabi itu kanyang, tatap sidin kada pangguring. Sidin kada makan, tatap kada pangguring. Babida lawan ikam. Ikam kakanyangan guring, kalaparan guring. Hibak binatang di awak, itu nyaman aja guring. Sungsungnya lagi hanyar nah, jam 9 hanyar. Balum lagi jam 9. Sudah kada hawas lagi lawan kitab. Hebat jua ini urang ni, bubuhannya ni. Tapakur tu kuat maamalihakan tapakur tu. Sampai bilut muha. Rupanya daripada gembiranya tu handak manangis, maingatakan nikmat Allah. Mantuk dipukuli bini ya, jadi pina mangantukan di pangajian. Han, itu Rasulullah, sejarah Nabi. Sejarah Nabi jangan guringan. Kalau mandangar tu kisah Nabi, kalau bisa sigar, mun cinta apa. Ini kisah Nabi guring, urang baca maulid guring, urang baca kasidah guring, bapadah cinta lawan Nabi. Urang cinta lawan Nabi itu rahatan guring nyanyak mandangar urang gin segar. Sigar unta tu nah. Bahari urang handak ka Madinah, sebelum masuk kota Madinah itu baca puji-pujian lawan Nabi dahulu. Habib Abdullah Haddad, sebelum sidin masuk kota Madinah, sidin baca kasidah. Urang-urang saleh dahulu, sebelum masuk ka kota Madinah, sidin baca kasidah dahulu. Jangankan nang lain, unta aja nah bagoyang banar kaasikan mendangar puji-pujian kepada Rasulullah. Kanapa? Karena itu cintanya unta itu kepada Rasulullah. Hah? Ada bubuhan kam maka guring bamaulitan. Urang baca maulid guring, urang mangasidah guring. Imbah sudah tadangar babagi duit, sigar. Wah, tadangar babagi duit, baju sigar ha. Berarti lagi masih napa? Mata duitan. Nah, itu nang jar urang mata duitan tu itu ta. Bila kada tadangar duit mangantuk, bila tadangar duit sigar. Nah, itu mata duitan ngarannya. Tabuka mata sebab duit. Berarti muas kah dulu, adakah imbir, banyu saimbir-imbir kah diandak dalam sini. Kisah Nabi maka taguring, anehnya. Makanya bila handak ke pangajian tu siangnya guring dahulu mun kawa, guring dahulu. Guring dahulu. Handak duduk tu kemudian nginum kupi dahulu. Minyak angin ni bisa dihaja di kantong haja minyak angin nah. Pabila pina-pina barat banar mata, sapui minyak angin kaytu nah. Nah, jadi kalau urang bamaulitan itu aturannya sigar. Rami kalau kisahnya tuh kisah Rasulullah. Nah, seandainya Nabi telah sidin peminta, kada masalah, kada dihukumakan haram, kada dihukumakan kurang baik, kadada itu istilah itu. Karena sidin asalnya, ya. Kaya kita tuh lah misalnya, kita tuh barang di kita jua, kita mainjami banar ai. Urang manu kita misalnya baisi warung, kita baisi warung. Lalu urang ni kita suruh manunggui warung kita. Datang kita ke sana, kita minum, kita makan wadai, kita makan macam-macam, kita kada bayar. Pantaslah kita itu dihina, pantaslah kita diwarahakan. Kada, di kita jua pun. Allah Ta'ala itu membari hagan Nabi. Allah Ta'ala maulah itu sebab Nabi, berkat Rasulullah, sebab Rasulullah. Jadi karena itu semua itu bersumber diciptakan Allah dari Rasulullah, berarti alam semesta ini semuanya dari Rasulullah, termasuk aja harta macam-macam. Tapi sewaktu sidin kada makan sampai berapa hari, sidin kada minta, tatap mencari gawian kalau ada nang mambil upah. Nah, itu caranya. Makanya Rasulullah paling kada katuju apabila urang tah kuat tanaga, sehat tanaga, tapi untuk kehidupannya terbiasa meminta, kada mau. Ini minta-minta gawian. Di mana ada urang handak umrah, unjuki paspor. Maatari paspor kalau urang, pian handak umrah kah, ni paspor ulun jar. Aku imigrasi kada aja urang. Handak ke haul kena, minta kena tiket, di mana ada urang nang pemberian, datangi ke situ. Urang kada bari sambati. Tuan guru, tuan guru tuh kadang-kadang dipintai jua. Sian sidin. Nah, begitu pulang kena di sananya pulang, di acaranya tuh bacari urang sugih pulang. Apalagi mun pejabat-pejabat kasihan, disasahi, pintai duit, sudah masuk ke dalam lawang ka motor tuh sidin, ya tuh lawang motor sidin ditahani. Anu Pak ai jar, balum kami nah urang basapuluh lagi. Aku melihat, jadi aku wani mandir tuh aku melihat, kada nah aku nang jar-jar aja tuh kada, aku melihat. Buhan kam tuh andai kata terjadi kayak itu, jangan bahayal dapat berkah wali itu, jangan bahayal. Lo salah gawian. Ikam tuh misalnya bailang ka rumahku. Ikam bailang ka rumahku, tapi kalakuan nang kada kusenangi, aku kada bari banyu lawan ikam. Aku kada bari makanan lawan ikam. Nah, ada jauh-jauh ikam ada parak, kusunduki lawang am sudah. Sunduki lawang sudah. Karena ikam kada sesuai dengan nang aku senangi. Tapi kalau ikam datang dengan baik-baik, bagus, nah, bailang, bisa tuh aku bari banyu. Nah, kita kayak itu jua. Kita datang ke hadapannya aulia, kita baparak ke hadapannya wali, tapi kalakuan kita bertentangan dengan hukum Allah, bertentangan dengan hukum nang dibawa Rasulullah, kada bari. Jangan bahayal dapat berkat, jangan bahayal dapat manfaat. Nah, supaya jangan terjadi di kalangan kita nang kaya itu tuh. Ini sudah banyak terjadi nang kaya itu. Ini di haul apa semalam aku? Jawi, Jawi kalah aku kan. Haul siapa semalam? Ada haul. Anu guru jar. Ulun tadi mulai anu minyak kendaraan habis. Aku udah tahu aja aku panitia kada aku. Aku panitia kada. Inya biar kita itu, kita tuh lah memberi 10.000, kita memberi misalnya 1 juta, tapi hati kita sangkal. Baik memberi 10.000, tapi kita gembira. Tapi hati kita gembira. Hati gembira tuh ikhlas, sangkal tuh kada ikhlas. Ya, jadi jangan diulah bausaha nang kaya itu. Hadir-hadir. Nang kada tuh kada, bisa ya sudah. Ini naik haji aja nah. Mun ada ongkos bisa, tapi biaya di sana kadada. Kada diwajibakan. Wajib tak? Ini perkara nang rukun Islam tak? Nah, jadi apabila urang mambari, oh, disambut. Kita banyak ai duit sudah. Ada urang mambari, nah jurang, ulun bahadiah lawan pian. Sambut aja. Jangan manulak akan pemberian urang, jangan. Nya ada jua ikam, aku rancak bapandir lawan urang tuh. Saurang ja wahini kada manarima lagi, salawas babacaan ni amplop. Jadi aku ni asa kada nyaman jua. Kaya menyinggung aku ada jua. Tapi aku ni kada tasinggung ja pang, damitu lah. Kada apa-apa pang. Saurang paguruan-paguruan tuh pabila dihadiahi urang sih manarima aja. Mambaca pulang hadis Nabi ada dalam kitab Mukhtar Hadis lah. Kam cari saurang Rasulullah la tuk apa jar, tidak pernah manulak akan hadiah Nabi tuh. Di dalam hadis entah. Di dalam hadis Mukhtar Hadis lah, Rasulullah tidak menerima akan hadiah. Banyak ada aja urang tuh nang kada menerima hadiah, ada. Cuma urang kada menjadi bahan sesambatan tuh kada. Kada. Ada ini kan jadi bahan sesambatan kadang-kadang, lalu kasihan urang nang memberi, dikira nang mendangar ini, wah, itu kada kaya sidin itu nah, sidin ikhlas kada menerima, nang sidin itu sidin menerima berarti kada ikhlas nih itu. Jangan, itu kada ukuran di situ ikhlas. Baik, ada aja urang nang kada menerima karena sidin sudah rejeki sidin banyak, sudah bagus sudah. Ada aja alasannya pulang di urang, masing-masing alasan. Ada urang nang guru tuh nang kada menerima sidin, apa alasan sidin? Aku ja sidin menerima, urang tuh memberi aku di tangah urang banyak. Nah, aku terima urang itu memberinya. Kasian kena nang kada beduit ini kada memberi, langsung asa kecil hatinya, lalu sakit hatinya, lalu asa ngalihnya, lalu asa supannya, lalu aku kada menerima sama sekali. Tapi sidin bagus menjawab, minta maaf sidin, bariakan karena aku terima, cuma bariakan pulang kepada nang lebih berhak lagi. Bagus. Jadi kalau kita ikam misalnya sugih lah, misalnya tuh ikam sugih, lalu diundang urang, tarima aja, bariakan kala nang parlu lagi. Jadi urang itu nang mambari bapahala tatap, urang nang mambari ikam tu bapahala karena kam tarima. Kemudian pulang ikam dapat pahala pulang bila kam bariakan ka lain, dan urang nang mambari itu deh batambah pahalanya. Jadi dubul, mun ikam dibari urang, ikam kada menerima, lalu inya kada basidakah sama sakali, kada bapahalanya. Jadi urang tu ada bapandir nang ikam guru jua tu lah. Kada menerima aja, seorang ni udah beberapa puluh tahun kada menerima lagi berian urang ni. Oh, masya Allah, jaku luar biasa. Puji eh. Berarti ku kaina ku bungun pabila saruan di lain. Pas tasama lawan aku saruan di rumah urang tuh. Jadi aku nih kuitihi tuan rumah nih, mulai berangkat makan tuh tuan rumah kuitihi. Babaya sudah berangkat tuan rumah tadi, rupanya ka kamar maunjuk, maambil amplop kalo. Tuan rumah nih kandel bari sidin tuh. Kuitihi, basalamun sidin. Oh, sakalinya mamuntal banar lawan surban. Nah, jaku iyam nah. Nah, mana nang bujur nih, mataku kah kabur atau apakah? Kutakuni pulang, ada pulang saruan di situ. Takuni. Itu lain, lain kada kulihati kada. Kutakuni langsung lawan nang maundangnya tah. Eh, jaku. Semalam waktu maundang si Ano tu jaku, maulah mau menerima bantuan. Wah, mau banar guru ai jar. Mau banar. Jangan jar waktu nang di rumah ulun, pabila ulun acara tu jar, pak tak anu sidin ada jua, ulun hadiahi menyambut banar di mana haja. Oh, iya. Kan ada nang kaya itu caranya tuh. Tamuan pulang lawan urang di pesawat. Bekisah-kisah. Misalnya jurang maundang si anu, saya aja. Ujar jurang kada bisa menerima pambarian urang, bujur kah? Kada jar, ulun mambari disambut sidin aja jua. Nah, ikam jak. Kada usah berdusta kaya itu maksudnya. Apabila kita kada menerima, berdiam aja. Lebih baik mun handak diterima pang, bagus jua. Kita banyak berduit pang, beriakan ka lain. Karena apabila kita kada mambari, kita ta misalnya kada menerima, kita kada menerima, ikam misalnya kubari, kalau ikam kada menerima, aku bisa kada bersedekah lagi, kalau kada kuunjuk ka lain, lalu aku kada dapat pahala sedekah. Mun aku memberi ikam, lalu kam terima, nah aku berpahala, nah kam beriakan, dapat pahala pulang kam, ikam pahala, aku pahala, untung, itu menguntungkan ngarannya. Jadi apabila kalau diberi tu kita melihat lah. Banyak ai guru-guru tuh kita maitihi jua pang. Cuma kadang-kadang caranya aja dibagusakan. Caranya aja bagusakan. Memberi itu kadang-kadang kalau kita berhadiah jangan sampai di tengah urang nang banyak, kalau bisa jangan. Bahari Said Malik, Said Muhammad Alwi Al-Maliki tah. Urang bahari aku bekisah murid sidin nang biasa meiringi sidin saruan bahari. Aku betakun kan sidin tu sugih Said Muhammad tu. Jurang Said Muhammad tu bahari bila acara tu kadang-kadang dihadiahi urang nerima lah. Nerima aja sidin. Jar Habibnya nang mendampingi nih, Habib nih. Nah, Habib jua mendampingi sidin nih. Cuma urang tu di sana caranya bagus. Siapa kaina murid sidin nang membawakan tas sidin? Said Muhammad bet. Kan sini ada tas kitab-kitab atau misalnya buku. Kena siapa pendamping sidin, murid sidin nang mendampingi sidin tuh? Kena dicarii oleh nang tuan rumah nih. Mana? Dah. Nah, nyar kena dibuati di dalam situ duit hadiahnya nih. Buati. Jadi kada kelihatan urang banyak. Ada ini supan kena urang. Guru, guru kita tah. Terima sidin, ya urang bahadiah, terima sidin. Terima sidin. Guru di menerima bila urang bahadiah. Said Muhammad, nang urang ulama besar-besar nih. Said Muhammad menerima. Guru menerima. Habib Umar, Habib Umar bin Hafiz tah. Kadang-kadang sidin kalau kita maunjuk di tengah urang banyak, sidin bisa kada menerima. Cuma apabila handak bahadiah lawan sidin, kadang-kadang kaya itu caranya urang bepandir, bepadah, Nabi untuk keperluan misalnya dakwah kah, atau keperluan pondok kah, bisa jua. Atau biasa disisip di mana ngarannya, di hadiah lain. Aku bisa nang kaya itu acara, kaya itu acara nang hadir tu pas sidin ada, kaya itu urang caranya. Nah, jadi misalnya urang beri garu lah, garu nah diberi. Ini dibungkus garu tuh, situ dibuati di dalamnya tuh. Menerima aja. Karena Rasulullah kan kada menerima. Habib Salim Syatiri, Habib Salim Syatiri. Habib Salim Syatiri. Itu kan luar biasa alimnya. Sultanul Alim digelar. Sidin waktu datang, alhamdulillah, terima. Cuma caranya itu aja, jangan di tengah orang banyak kalau bisa. Harus nang cara nang bagus lah. Tuh Habib Salim Syatiri, orang alim besar. Habib siapa lagi? Nang kita tahu tah. Habib Anis, Solo, orang besar. Terima, terima sidin aja. Kalau kita badia, yang penting bagus caranya. Kemudian siapa lagi? Nang kita tahu tah lah. Said Muhammad deh. Habib Umar Jailani, terima aja sidin. Cuma caranya bagus. Bila kada bagus sidin. Memang kita niatan, artinya kita sudah berniat bahadiah lawan sidin. Kita hendak minta manfaatakan rajaki nang ada lawan kita. Nah, bagus kalau bacaannya tah. Mau sidin. Jadi orang-orang besar tuh nang kita pernah melihat tah. Itu. Guru Saman Mulia, kan? Guru-guru kita tah. Mulia Habib Anis bahari lah. Siapa lagi yuk nang kita tahu-tahu tah. Jadi terima ya, bagus saja. Apabila kita misalnya ada aja rezeki banyak aja, beriakan pulang. Beriakan. Habib Abu Bakar bahari sidin, itu caranya. Jadi untuk keperluan hidup sidin itu kadang-kadang dari usaha sidin. Nah, adapun nang barian-barian urang nih dibariakan sidin pulang ka urang-urang nang memerlukan supaya pahala urang tuh terus bertambah. Ini urang-urang saleh gitu. Jadi kita bagus jua kalau kita tuh belajar dan lihat cara-cara orang saleh supaya kita bisa mengikuti. Asal jangan salah tuh baca tuh. Asal jangan salah sambat aja. Guru Sakumpul bahari pernah. Guru Sakumpul tuh kurang lebih tahun 95-an lah. Di antara 95 berapa tuh nah, kayak itu nah. Sidin bahari maajar Darussalam tuh. Guru Sakumpul tuh bahari maajar Darussalam tahun 95 berapa tahun lah antaranya, kada lawas sidin maajar. Hari Arba bahari maajar. Nang dibaca sidin kitab Sirajut Talibin. Kitab ada Sirajut Talibin tasawuf. Di Darussalam tuh sidin maajar bahari tahun 95-an lah kurang lebih. Beberapa tahun sidin maajar. Saminggu sakali sidin turun ka Darussalam. Saminggu sakali. Sirajut Talibin nang dibaca sidin. Imbah sidin kada lagi, ya nang arwah almarhum Guru Sukur manarusakan. Nah, imbah Guru Sukur kalau kada salah Guru Supian kah bacaakan itu. Sampat lah Guru Supian. Sirajut Talibin lah. Hah? Sirajut Talibin lah. Tasawuf. Lain nah. Pokoknya Guru Sakumpul itu dulu baca sidin hari Rabu. Jadi Guru Sakumpul tuh kadang-kadang sampai mutur sidin lah. Dari Sakumpul tuh mutur. Ada wayah itu napa? Nang babica sidin. Rupanya kaya apa kalau duit tuh barian urang lo. Diunjuki urang. Bah, himung banar nya tukang bica nih tuh. Apa banyak sidin mambari? Rupanya urang mambariin itu. Guru Saman bisa jua bahari. Guru Saman Mulia tuh. Guru Saman Mulia saruan, sidin babica Guru Saman tuh. Guru Saman Mulia tuh nukar motor sesudah Guru Sakumpul ka Sakumpul. Hanyar sidin nukar motor. Sebelum sidin ka Sakumpul, sebelum Guru Sakumpul ka Sakumpul, Guru Saman Mulia tuh babica aja sidin. Ka masjid babica, ka rumah guru di Karaton tuh maulid, hadir maulid sidin babica, Guru Saman Mulia tuh. Amun Guru Saman Jalil sidin badua dibica tadi kan. Pabila ka mana, ka rumah guru ka Karaton tuh, tuh dibica badua. Jadi Guru Saman Mulia ini saruan. Urang babawa hadiah nih. Guru jar urang, kalau hagan ongkos bica. Terima kasih. Guru Saman itu wara urangnya. Wara tuh apik dalam hukum. Bulik sampai sidin ka rumah, unjuk sidin, nah sidin hadiah manu barian urang tadi hagan ongkos bica. Saminggu tukang bica tuh tahan kada bausaha lagi inya. Urang bari sidin banyak, cuma urang ni baik menyambat itu sidin bariakan sidin hagan bica. Saman Mulia. Karamat itu wali. Guru Saman Mulia. Apik dihukum. Sidin kada pernah baubat, kada mau sidin baubat Guru Saman Mulia tuh. Kada pernah. Sidin menjaga makanan-makanan nih daripada nang syubhat, apalagi nang haram. Wali. Nah, jadi itu urang-urang tuha bahari kaya itulah, guru-guru kita bahari itu. Nah, Guru Sekumpul sidin luar biasa hormatnya mamarina sidin pang. Guru sidin sekaligus paman sidin. Paman sidin sekaligus guru sidin jua. Guru Saman Mulia tuh. Bahari burdah itu di rumah Guru Seman. Bahari malam Jumat baca burdahnya di rumah Guru Seman. Jadi Guru Sekumpul ka situ. Guru Sekumpul ka situ, malam Jumat ka situ. Sudah Guru Seman Mulia meninggal, disarahakan burdah itu ka Sekumpul. Ya nang di Sekumpul tuh baca burdah. Misalnya di rumah Guru Seman Mulia, babagi ruti bahari. Bagi ruti. Sumbayang tangah malam bahari kita sampat jua, alhamdulillah, badua tu ja. Jadi Guru Saman Mulia karena sumbayang hajatnya. Guru Sakumpul sumbayang tasbihnya. Dua sidin. Panjang lawas ini sujud tuh lawas. Guru Saman Mulia itu lawas kalau sujud sumbayang. Aku lagi kakana taguring. Sujud terakhir tuh taguring, kada tahu urang salam, kada tahu urang bangkit lagi ja kada salam. Lawas. Kan ja Guru Sakumpul nih tuh, itu gin saparapatnya di sidin di rumah aja, nang lawas itu. Dan katuju banar, makanya meninggal aja sidin dalam keadaan sujud. Bu, itu urang-urang besar menghormati lawan sidin Guru Saman Mulia. Bahari pernah datang ke rumah sidin tuh Habib Syekh, anak Habib Bakar Gresik pernah sampai. Mbah Hasan Mangle nang di Jawa tah, bailang ke rumah sidin. Sampat datang ke rumah sidin. Orangnya luar biasa lah. Jadi itu orang-orang bakaramat dah. Guru Saman Jalil tu bahari bakawan lawan sidin. Lagi di Makkah takawan aja. Tapi nya urang bahari tu batatawaduan kaya itu nah. Guru Saman Jalil tu kuitan oleh Guru Hatim tu, kuitan guru-guru, Guru Wildan, imam tu kuitan. Padahal di Makkah tu bairingan aja sidin di Makkah. Tapi melihat ini ada diberi Allah kemuliaan dan guru sayang, buliknya sidin mengaji pulang. Mengaji pulang. Belajar sidin behimat. Padahal Guru Saman Jalil tu alim banar orangnya. Guru Saman Jalil tu alim banar sidin. Kita rancak bahari diberi sidin duit tuh, Guru Saman Jalil tuh. 200 rupiah beri, bahari limong. Nya sidin tu sayang wan arwah kai bahari, sayang. Guru Saman Mulia sayang jua wan arwah kai. Guru Saman Mulia sayang. Saman Jalil sayang jua. Paguruan sidin barataan. Nya kalau bisa kita kalau orang-orang saleh itulah, kalau orang-orang saleh tuh, kalau bisa kita napa? Anu, mencari perhatian supaya sidin senang tuh. Supaya sidin senang tuh, kalau bisa. Biar kada jadi orang saleha. Cuma jangan kena baparakan orang saleh lalu gaya jadi orang saleha. Kada usah, jangan. Jangan. Sama lawan orang tah, katuhukan bakawan Habib tang ada asa jadi Habib tah. Saurang kada Habib, cuma kabiasaan mairingi Habib, lajur asa Habib, Pak. Di mana buktinya? Kadang-kadang saruan kah atau hadir di majelis, Habib tu dibari urang kalu duit, dibari urang amplop. Nah, ininya kada Habib kada, managih jua. Mana bagian onda aja. Apa saurang Habib kada, tabib kada, apa-apa kada, handak jua minta. Han, ada jua nang kaya itu. Macam-macam caranya lah. Jadi baik mengaji aja, baik menuntut ilmu dulu nang perlu tuh, supaya mengerti cara hidup nih. Macam-macam caranya. Nah, jadi Martapura tuh bahari takumpul nang alim-alim sampai wahini ya. Takumpul aja lagi, kada nang hanya bahari aja kada. Nah. Jadi arwah kai itu belajar, arwah kaiku kan malajari sin adabnya kalau di Martapura tuh. Arwah kai itu, arwah kaiku tuh bahari waktu sidin mengaji, kakawanan sidin madahakan pintar barataan. Paguruan-paguruan sidin madahakan pintar barataan. Cuma sidin baadab kalau ke Martapura. Sidin kada pernah hakun diundang urang bacaramah kalau di wilayah Martapura. Kada mau sidin. Kalau di dalam peredaran kota Martapura tuh. Nah, jadi kita menuruti kaya itu jua tuh. Aku biar nang urang nang maundang tuh bahimat kaya apa tuh, kada mun urusan daerah kota Martapura tuh kada. Kada apa itu wilayah guru. Wilayah paguruan. Bahari pernah ada orang masuk ke daerah Martapura saja. Rupanya kaya apa kalau lah, kada ulama besar, ulama besar. Guru jua tah. Babacaan bahari. Lalu babacaan ni mungkin karenanya pintar, karena sidin tu alim pintar jua, rupanya asa maanggap enteng lah orang situ. Bulik di acara situ, hilang ilmu nang di utaknya. Kada ingat lagi bulik hukum-hukum agama. Jaka kada babulik, minta ampun kalau guru-guru di situ. Hanyar tabulik. Hanyar tabulik pulang. Mantangan dipakai urang tah, lalu asa hibat. Mantangan lah diundang urang, mantangan diundang urang dipakai urang. Mantangan dipakai, diundang urang dipakai urang, lalu asa hibat, lalu asa maintingakan lawan guru-guru bahari banyak tuh, Guru Seman masih hidup waktu itu, Guru Sekumpul masih ada, banyak guru-guru itu. Lalu diundang urang ini nih. Kalau kada salah Masjid Al-Karamah tuh bahari bacaan. Bacaan. Rupanya kalau asa inting, kira ada nih. Bulik ka rumah kada ada lagi. Hilang, ingatan hilang. Ya kada minta ampun pulang. Hanyar. Man ada li waliyan faqad adantu bil harbi. Barang siapa kada senang dengan orang wali, dengan waliku, jar Tuhan, memusuhi itu, kada senang kala memusuhi. Ya, minta ampun, tapi inya orang alim tu lah, nyaman aja pang taubatnya. Minta ampun, tabulik pulang ingat. Ilmu itu sifat Allah Ta'ala, dicabut Allah bila kada katuju lawan nang dicintainya. Jadi hati-hati. Jadi kaya apapun pintarnya kita, kaya apapun alimnya kita, kaya apapun hebatnya kita, tatap jaga adab dengan orang soleh. Kenapa? Hati-hati, ilmu bisa tercabut. Karena ilmu itu milik Allah. Apabila kita kada pas dengan adab dengan orang soleh, bisa ilmu nang ada lawan kita hilang. Apa diinjami Allah Ta'ala, tapi lawan nang disayangi Allah Ta'ala kurang ajar. Ya kita kada. Makanya jurang pasan kalau daerah Martapura tuh, aku jangan diundang kalau handak bacaramah, jangan diundang kalau handak membaca apa aja, jangan. Pokoknya di rumah di Martapura tuh aku nih, di rumah tuh apa ngarannya jadi imam aku nih. Mun urusan di lain jangan, jangan disuruh jadi imam, jangan disuruh baca doa, jangan disuruh baca ceramah, jangan. Kecuali orang yang menyuruh itu misalnya ada dapat isyarat guru-guru, itu lain lah. Itu lain. Habib Zain bin Smith tuh. Habib Zain bin Smith, sidin tuh kan diawas-wasi, di apa, diperhati, kada dibariakan urang sana balalajaran, pesantren disuruh tutup. Lalu Habib Salim Asy-Syatiri membawai sidin ke Hadramaut. Ke Hadramaut aja. Maajar nih. Lalu jar sidin, jar Habib Zain, jaka bahasa kita tuh lah, pian ada izin kah dari Rasulullah sudah membawa ulun ke sana? Nah, adabnya tah kada meninggalakan kecuali memang ada isyarat dari Rasulullah. Kita misalnya, kecuali misalnya ada isyarat, ada isyarat, ada bisyarah, ada isyarat, ada bisyarah. Nah, dari guru-guru nah itu nang sebab, nang kita tuh dapat berkah sebab-sebab sidin. Ya, mun kada, kada. Jadi harus jua diitihi jua. Jadi kita kada anu. Karena adab itu di atas daripada ilmu. Adab itu tingkatannya di atas daripada ilmu. Makanya perlu dijaga. Apabila adab itu kurang bagus, maka bisa hilang ilmu itu. Nah, jadi itu caranya tuh lah. Jadi bahari arwah kai tuh lah. Sidin di Sakumpul tuh, urang barabut kakanakan pundukan nih. Entah ulun sidin basalaman jua, basalaman. Uma sidin nah bukah haja tuh. Bukah haja. Sampai ka rumah sidin lah barang tuh bapandir lawan kita. Aku di sini nang kaya itu supanan sidin disalami, dirarabutakan kaya itu. Ini kada wilayahku, ini wilayah paguruan. Kusupanan, nang pantas dihormati itu guru aja. Han malajari. Jangan bakuyo-kuyo di wilayah paguruan tuh, jangan, kurang adab. Lain jaka gurunya nang manyuruh, lain. Ini kalau kita handak tahu cara. Cuma kita jangan menyalahkan orang, ini tinggal untuk kita. Nah. Kaya kita sini nah, pesantren kita nih. Kita jadi kada maulah aliyah nih lah. Kita kan di sini nah. Di sini napa tingkatannya tingkat sanawiyah aja. Kalau kita nih pesantren kita nih. Pesantren kita nih kenapa jadi tingkat sanawiyah aja? Kadada tingkat aliyahnya. Padahal insya Allah ada aja nang sanggup maajar ke tingkat aliyah tuh ada aja. Kenapa jadi kita kada baulah panarusannya sampai ke aliyah? Supaya kita bujur-bujur anak cabang dari Darussalam situ. Kada bisi bandira saurang kita, umpat bandira situ aja. Umpat bakait di Guru Kasyful Anwar haja. Umpat bakait di Guru Kasyful Anwar haja, nyata urang nang sudah bahasil. Kita umpatan aja, umpatan di situ aja. Ada kita kada sanggup. Kita kada bisa. Jadi kita nih jadi kada mau, kada jadi tinggal sanawiyah aja. Jadi harus ke sana menerusakan karena supaya kita benar-benar di bawah naungan, di bawah anak, apa, di bawah ngarannya apa? Di bawah cabang daripada Darussalam aja tah. Itu, ya kita kayak itu tujuannya, niat kita tuh kayak itu. Kada handak menyamai, kada handak apalagi mengatasi, kada. Kada handak menyamai, apalagi mengatasi, hanya kada sanggup jua. Ini ganang-ganang, umpatan situ aja. Guru Sakumpul tuh nah. Sidin bahari kada baulah pesantren. Jadi kakanakan di Sakumpul tuh sakulah ka Darussalam. Baantar jemput bis bahari. Nah, karena banyak alasan pertimbangan, kemudian memang ada jua isyarat dan bisyarat dari itu, nah lalu sidin hanya baulah. Hanyar ada. Itu gin dahulu tingkatannya, sasambungannya ka Darussalam jua, nah itunya. Dahulu kayak itu caranya. Jadi memang karena mungkin itu Guru Kasyful Anwar sudah pemegangnya itu. Ya kayak ibarat tuh urusan di bidang pendidikan nang jurusan kayak itu. Jadi kita umpat di bawah-bawah sidin aja. Kita napa ngarannya mendangani sidin aja, mendangani sidin aja, mudahan dapat syafaat sidin. Nah, kita mendangani sidin aja. Jadi, karena mendangani ini kada, kita mendangani ini kada, sidin kada perlu kita jua, kita nang perlu sidin. Sidin kada perlu kita, kita nang perlu sidin supaya kita ada jua tah anu maharapakan, supaya ada jua kita berharap supaya sidin tuh ada jua tah kenal lawan kita lah, supaya sidin sakasian lawan kita, beri syafaat lawan kita. Aja. Jangan kita harus di bawah orang aja, harus di atas. Ayo buhan kam nih. Aku dulu guru memadahi. Ya guru, ya Guru Sakumpul tah. Itu masih hidup lagi saksinya nang mendengar ucapan sidin lawan kita. Haji Rahmat tuh masih mendengar, masih hidup lagi saksinya. Ujar sidin, ikam lah ingatakan di bawah batis murid aja. Di bawah batis murid. Apalagi urang, murid saja tuh itu di atas seorang, apalagi urang, apalagi urang-urang nang saleh, urang-urang alim, makinnya. Nah, gitu dulu guru memadahi. Ada juga Firsa Haji Rahmat tuh saksinya, dengar tuh saya berucap. Makanya kita kada, kita jaka majelis kah? Itu juga daripada majelis, daripada Meisi kegiatan aja tah. Daripada meisi kegiatan hidup dan kemudian lagi apa? Ya, ngaran guru meizini, menjalankan izin guru, menjalankan izin guru, maamalakan ilmu, majelis kita nih, majelis-majelis, dan makanya majelis pesantren kita nih tujuannya untuk maamalakan ilmu, menjalankan izin guru, supaya kita dapat berkah guru, bersambung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu aja. Kada nah handak bahihibatan, bamumuliaan tuh kada. Makanya aku supanan bila aku tuh di acara, aku paling supan kadang-kadang di acara tuh, wah, nang kaya dijaga urang banar tuh paling supan. Kadang-kadang di panyaron tuh kadang-kadang ada urang nang apa, nah, bansir apa ngarannya tuh. Bila aku disambut kaya itu, bah, aku asa handak bulik tuh. Aku kada bisa nang dianu-anu kaya itu tuh, kada. Lain levelnya, lain tingkatannya kaya itu. Nah, biasa-biasa aja dah. Ada kadang-kadang kita saruan tarancak kaya itu. Ada nang turun di motor, siap sudah payung kambang nitu nang manyungi uma. Wah, asa handak kada turun di motor. Asa kada bisa aku nang kaya itu, kada. Asa kada anu tuh nah, asa kaya itu, asa kada nyaman tuh hati. Kada cucuk lawan keadaannya tuh dia. Nah, itu pulang rajin bila saruan banyak lah acara beceramah apa rajin mau pengawalan urang menjaga kan. Ya kada usah jaga-jaga, kada apa-apa ya. Ini lain Guru Sakumpul bahari kam. Kalau Guru Sakumpul tuh bahari sidin kada kawa kada dijaga tuh. Urang tuh melihat sidin kaya kasurupan nah, bilang handak menjapai, handak maanu macam-macam. Mun kita ini kada apa-apa ya, tinggal kita tambai kurihingi ya bisa ya, kada usah bersalaman misalnya, kada ya, apa-apa ya, urang kada ya. Kan dipaksa urang banar tuh kada ya. Kada bisa kita asa kada anu tuh nah. Asa kada rami. Biasa-biasa aja dah. Yang penting kita cari jalan supaya urang saleh itu nah katuju lawan kita, itu aja. Nang kaya apa jalannya? Nang kaya apa jalannya supaya urang saleh itu katuju lawan kita? Masalah kita dihargai kada, kada apa-apa ya. Dihargai mati, kada dihargai mati jua, ya kalo? Kita ini dihargai urang mati, kada dihargai urang mati jua. Lainnya bila dihargai, kada bematian. Nah, iwa, iwa mencari. Ya, apa caranya supaya dihargai urang? Ini kada. Dihargai urang mati, kada dihargai mati. Nah, kalau parkan, mana parkan? Dihargai urang mati, kada dihargai urang mati. Urang menghormati mati, kada dihormati mati jua. Saya biasa aja. Kaya ikam dah, kaya buhan kam santri nih. Bila kita tuh sarwanan lah, kita sarwanan. Bila kita nih sarwan lah, ini bujur nih, aku madahi bujur. Kita bila sarwanan, ikam tadahulu kalo rajin datang pada aku, ikam tadahulu datang pada aku rajin. Nah, aku datang tadudi, ikam kada usah badiri menyambut aku, kada usah. Kada usah badiri dan kada usah ikam tuh menyalami aku, kada usah. Mun ikam tuh menyambut aku badiri, mun ikam menyambut aku badiri, ikam menyambut aku basalaman, seakan-akan ikam tuh membawai urang, menghargai urang, menghargai aku. Acuh-acuh aja, kalau perlu diludahi, urang datang tadudi. Kada usah, jangan. Kita ngalih kada anu kaya itu nah, kada sakali nyaman tuh. Rasulullah, sidin bila datang badiri urang, tapi Rasulullah nah. Rasulullah kalau sidin datang, urang badiri, tapi sidin duduk sini. Dan nah, jadi nang badiri itu kada salah urang lawan Rasulullah karena menghormati Nabi. Adapun sidin, tawadhu sidin. Nah, jadi kita nuruti Nabi gitu. Ini bagus aja kan badiri, cuma kau jangan lagi, jangan, kada nyaman kita. Nah, kalau urang bagus aja, kan misalnya ada Habib datang, ada ulama, oh sambut urang tuh, salaman, hormat. Mun kita nih sama-sama aja. Ikam misalnya kita sarwanan, ikam nih sarwan, tulakan lawan aku sarwan. Ikam di panyaronan badiri menyambut aku, bah, di pesantren kada masih, nah, kenapa ada? Di pesantren baruku. Oh, kisah gayanya menghormati. Kada usah. Biasa-biasa aja. Suruh belajar kuler. Biasa aja tah. Kada usah dibebesarakan banar, dasar kada besar nih. Ini pacah awak. Biasa aja tuh lah. Di atas gitu. Kita pun kadada tujuannya, kada, kada. Lawan buhan kami kada baniat manggurui, kada. Lawan buhan kami kada baniat manggurui, kada. Cuma karena tugasnya kaitu, nah ya dah. Maniat manggurui kada, baca kitab tak bisa buhan kam. Tak bisa buhan kam, buhan kam bapajam aja nah lawan kitab. Aku baca kitab kada bisa, aku baca kitab Malayu aja. Aku baca kitab Malayu aja, kada bisa baca. Bahasa Arab kada bisa aku baca. Aku apa nang ada itu aja nah. Kada handak memaksakan. Yang penting mun kawa buhan kam tu nah mangaji bujur-bujur, baca kitab lancar, baamal rajin. Nah, itu kita gembira tu. Gembira banar kaitu. Biar biasa aja ikam. Ikam nih misalnya biasa-biasa aja, tapi ikam baca salawat 10.000 sehari. Mengaji siang malam, menuntut ilmu siang malam, menuntut ilmu siang malam, sumbayang berjamaah dibiasakan, lawan ibu bapa bakti, lawan kuitan bakti, lawan paguruan taat, baca salawat 10.000 sakali. Itu aja. Supaya apa aja? Supaya Allah sayang, Nabi cinta. Itu aja niat. Aduh, handak jadi wali, kaina bisa Tuhan, bisa aja. Bila Tuhan memilih, dipilihnya, bila kada, ya kada. Yang penting tugas kita ni baamal. Kita kada disuruh mencari supaya wali, kada. Masalah urusan wali kada wali, itu urusan Allah Ta'ala. Yang penting hidup kita ni dijadikan Allah untuk baibadat, untuk baamal. Nang mana batukan tu basuntik kena. Kasian. Tapi ikam bagus pang, garing ni. Ikam ni kan urang bersih, urang mengaji ni urang bersih. Nih. Garing ini tu maangkat derajat. Lawan mangganali awak. Bagus jua batukan tu lah. Doakan ai lah nah. Mudahan baikan aja kita barataan. Bibinian tanyaring aminnya. Berarti bibinian kada taguring, bangun aja inya. Apalagi bibinian tu pangabulan berdoa. Bibinian tu pangabulan berdoa. Allah Ta'ala sayang banar bila bibinian tu taat lawan Allah. Inya ujiannya taganal pada lalakian. Lalakian ada min lah? Kadada. Ada jangan banjir tu baparagah min, ada jua. Anu, bakas napa kah, taduduki sambal apa kah, anunya nih, tapihnya. Nah, lacit jar. Ada jua kaya lucu jua handak nang kaya bibinian tu gaya min tuh. Dah kawa dikakandekin ai. Lalaki tu lalaki sudah. Lalaki handak jadi bibini anehnya. Sanggup lah batianan. Oh, lalaki tu lalaki ai sudah, habis handak jadi bibini pulang. Ngalih. Urang mancariakan buku nikah ngalih. Kan ada aturan kalau buku nikah tu ada hijau ya, kalau ada coklat. Itu ada bibinian, hagan bibiniannya ada hijau kah, coklat kah. Nah, mun ini bancir handak kawin. Apa warna buku nikahnya, bingung urang. Maka bagus banar jua. Maka pabilanya sudah bubuhannya nitu pina bapacaran lalakian sama lalakian, woi, akrabnya luar biasa. Nya kada cemburu pabila pacarnya nitu nang bibinian nang handak, kada cemburu, tapi bila ada sama banjar jua nang handak, oh, hakun bakalahian inya. Udah jua kita nang tegang, nah hiburan aja pulang. Jadi kada usah lah, bila lalakian, lalakian aja dah, bila bibinian, bibinian nah. Jangan pina handak baaneh-aneh tuh kelakuan. Bingung orang kena melihat, apa aja orang ini. Tahu jin lah, ada kana banjir, kada tahu pang jin. Ini nah ingatakan tadi lah, jangan terbiasa bepintaan tuh nah. Untuk pribadi, kalau untuk urang tuh kada masalah. Ikam maras lawan urang, kada apa-apa. Ikam melihat urang tuh miskin misalnya, garing, lalu ikam pandiri urang, eh, kawakah ikam kita membantu si anu nah, tuh kasihannya garing kada kawa baubat. Padahalnya tuh liwar apa ibadatnya. Nah, itu kada apa-apa, kada apa-apa. Kita memperhatikan orang tuh kada masalah. Atau memperhatikan kepentingan untuk agama, kada apa-apa. Urang baulah langgar, bapintaan, kada apa-apa. Urang baulah masjid, minta sumbangan, kada masalah. Urang baulah pasantren, kaya itu jua. Niatnya apa? Untuk membawai urang babuat kebaikan dalam agama. Rasulullah haja pernah, ya kalo, Rasulullah pernah menyuruh sahabat untuk mengumpulakan harta untuk kepentingan agama. Ya, nang Sayyidina Abu Bakar tuh habis harta sidin diberiakan sidin. Sayyidina Umar memberiakan saparu, Sayyidina Utsman memberiakan saapa? Perampat kah? Hah? Saja. Jadi nang kada boleh ini untuk kepentingan pribadi. Mun kepentingan orang, misalnya orang dalam keadaan terjepit, orang dalam keadaan sangsara, itu kada masalah. Atau kepentingan agama, itu bagus banar, kada apa-apa. Yang kada bagus itu untuk kepentingan pribadi. Nang pribadi seorang itu bisa haja mencari jalan nang kada meminta itu. Nah, jadi jangan bepintaan tuh, jangan. Untuk pribadi nih. Mun orang lain, kada apa-apa. Ini kesian orang miskin, tapi kam kabul lah. Ikam bagus banar, mina ada tuh lah di kampung misalnya orang miskin. Urangnya tuh miskin, garing ha pulang. Datangi situ, doa sidin tuh kabul banar. Jangan sidin bedoa, ikam bedoa di higa situ capat kabul. Han, Guru Sakumpul bahari kaya itu sih. Guru Sakumpul tuh, ada urang miskin, urang tuh miskin, garing capat diilangi sidin tuh. Bari sidin duit, gembira kalo urang. Nah, hanyar sidin kena minta doa atau sidin bedoa di situ. Bahari kaya itu sidin. Katuju sidin. Itu mustajab. Doa urang nang garing mustajab. Kemudian inya miskin pulang, mustajab pulang. Inya miskin sabar. Mana sabar karena miskinnya, mana sabar diuji Tuhan dengan penyakitnya, mustajab banar doanya. Kaya buhan kam nih nah, misalnya garing, mustajab banar doa buhan kam nih. Kenapa? Buhan kam kan kada bisi apa-apa di sini. Bisi rumah kadada, bini balum, duit habis, makan iwak karing. Nah. Mustajab banar mun ikam hakun badoa. Lalu ikam badoa misalnya, mudahan ayang jangan balaki ka lain. Hah? Sigar rang baya apa kisah itu. Sama-sama berdoa. Doakan orang Islam tuh nah, mudahan aman gitu. Doakan orang Islam. Nah, ada di mana-mana itu, nang ada di Rusia, mudahan salamat aman, ampih berperang. Nah, ada di apa tuh ngarannya, apa? Myanmar, Myanmar kah? Han, mudahan jangan disiksa lagi. Barang aja kayak ini, barang berdoa, seorang kan kada didoakan. Kan didoakan. Kemudian lagi napa, orang-orang nang di mana-mana tah. Doakan. Nya bila kita perhatian dengan apa nang diperhatiakan Rasulullah, maka Rasulullah cinta kepada kita. Itu kan nang diperhatiakan Rasulullah tah. Nabi kita itu kada rela apabila umat sidin tuh menderita. Sidin kada senang nang biasa menangiskan Nabi tuh sebab perkara umat. Rasulullah kada menangiskan dengan kepribadian beliau. Rasulullah garing, sidin kada menangis garing. Rasulullah dalam keadaan kada makan, sidin kada menangis karena kada makan. Tapi nang biasa menangiskan Rasulullah itu sebab perkara umat. Sewaktu Nabi tah handak sakaratul maut, sidin menangis. Kenapa? Mamikirakan sakitnya umat dicabut roh. Kamudian Rasulullah manangis handak naik manunggang burak. Sidin kanapa nang ditangisi sidin? Kalu umat kena kada batunggangan di akhirat. Jadi nang jadi perhatian banar ulih Rasulullah itu adalah umat-umat sidin. Kalau kita umpat memperhatikan umat sidin, maka kita menjadi urang nang dekat dengan sidin. Nah, urang-urang nang maksiat perhatiakan. Dengan apa memperhatiakan? Nang mana hakun mandangar lajari, nang mana kada hakun mandangar lagi doaakan. Itu bagusnya. Nang mina hakun nang didatangi atau mandatangi hakun inya mandangarakan, telajari, nasihati. Adapun nang kada hakun mandangari, doakan. Dahan inya tu diberi Allah taufik, hidayah, inayah, sehingga jadi orang nang baik. Itu jalannya untuk mendekatkan diri kepada Allah, kepada Rasulullah. Perhatian terhadap umat Rasulullah. Nya apabila kita memperhatikan umat Rasulullah, kita yang diperhatikan Rasulullah. Jadi biar umat Rasulullah ini kada, misalnya kita memperhatikan manusia nih lah. Nah, lalu manusianya ini kada tetahu lawan sorang. Kada apa-apa ai. Kita handak minta cari perhatian kepada Rasulullah. Kita handak minta cari perhatian kepada Allah. Itu am nang bermanfaat tu memperhatiakan kita Allah dan Rasulullah. Allah dan Rasulullah itu nang mauntungakan kalau memperhatiakan kita. Adapun nang lain kada. Nah, karena nang lain itu kada, berarti kada apa-apa ai mun kada memperhatiakan nang lain. Asal seorang nang memperhatiakan supaya seorang diperhatiakan Allah dan Rasulullah. Nah, jadi kaitu tah caranya. Perhatiakan bibinian, lalakian, nang kayapa jalannya supaya bagus lah, supaya tahu arti beribadat, supaya jadi urang nang baik. Dengan apa kita bisa, urang nang baduit dengan duitnya. Jak urang baduit tu nah, baulahnya pesantren, langgar, urang nang sakulah agama itu dibarii duitnya untuk malajari, bagus kalo. Bajuang tu jaka barataan. Bajuang tu jaka kawa barataan. Urang nang alim dengan ilmunya, urang nang sugih dengan hartanya, urang nang pintar dengan urusannya, urang nang kuat dengan tanaganya. Ini hak sabarataan. Tugas sabarataan adalah kemajuan agama. Kada nang urang alim haja tah. Ini kadang-kadang samuaan tatuyuk lawan urang alim. Malajarinya sidin, maulah bangunannya sidin, mamikirakan urusan keperluan apa-apanya sidin. Nang lainnya pang kada tahu urusan. Padahal itu kewajiban sabarataan urang nang baiman. Sabarataan urang Islam mamikirkan kemajuan di dalam urusan agama. Mudahan nang sadar nang kada sadarnya. Nang sadar mudahan diberi Allah istiqamah kesadarannya. Nah, gari. Batukan rupanya lah banyak lah. Banyak ini nginum kicap satu tangah butul. Tapi kicap masin, jangan kicap manis. Ya, jangan kicap masin, kicap manis tuh nah. Setengah botol dikinum. Cuma jangan sakali kinum, jangan. Kena sedikit minum, sedikit minum, anggaran sampai habis setengah botol. Dikit-dikit saja, barang ai 2 bulan kayaknya habis. Masa ada. Insya Allah. Kita tambahi penyakit nih tuh. Kada bagus jua, istirahatan bararayuan batukan, bah kada jadi ya. Tapi bibiniannya pulang anu jua tah, baik jua, ngarti jua urusan agama. Himung malihat anu pacarnya garing. Laki, pacar ulun, cagar laki ulun ni kada badusa jinya. Hah? Nya tahu nitu caranya. Pada makin batuk, mangikil batuknya pulang buara. Ya Allah. Mudahan kita istiqamah dalam ibadah. Istiqamah dalam ibadah, istiqamah dalam, yang itu yang penting. Mudahan kita jadi orang baik, jangan merasa baik. Lah, mudahan kita jadi orang baik, tapi jangan merasa baik. Itu Nang kada bagus itu, nang kada baik marasa baik, nah itu kada bagus. Jadi mudahan jadi urang nang baik, tapi jangan marasa baik. Makanya kalau handak jadi urang baik, cari nang baik-baik nang digawi. Nang baik tu digawi. Apa nang digawi? Nang baik tu, nang baik tu nang mana? Ya nang apa jar Tuhan, jar Nabi, itu baik. Nang kada lain pada itu kada baik. Jangan bapintaan tadi. Bahasa Arabnya bapintaan tu napa yo? Tama. Ujar Syekh Seman, urang nang katuju maharap lawan manusia maminta itu junun jar sidin. Tahulah junun? Gila. Gila. Sarik sidin, kada katuju sidin Syekh Seman lawan urang nang katuju pamintaan. Gila sih. Apalagi yuk nang minta kita pandirakan nih. Nah, jadi itulah parlu. Yang penting ilmu dicari, dituntut. Nah, hukum-hukum nih nah, mun kada tahu kan ikam. Apalagi mun urang sudah musimnya zaman salah, ikam kada belajar, taumpat jua kena salah. Untung jua kita nih lah belajar, jakanya kada belajar bah, kita nih kada tahu. Untung kita bisi guru, makanya nikmat guru itu luar biasa. Allah memberikan kepada kita guru itu satu anugerah yang luar biasa. Karena sebab guru itulah kita bisa tahu arti beribadat, kita tahu arti dengan tugas kepada Allah, kepada makhluk-makhluk Allah. Tahunya dengan Rasulullah itu sebab guru-guru kita. Bukan karena kepintaran kita, kada. Anak yatim, han. Minggu tadi anak yatim, alhamdulillah. Hari apa tadi? Hari Sabtu tadi. Banyak mana anak yatim lah. Seribu berapa kita sini? Alhamdulillah, seribu tujuh berapa? Ha? Seribu berapa? 1700? 1768. Alhamdulillah. Itu alhamdulillah kita acara anak yatim 10 Muharram itu kalau kada salah 15 tahun sakudah. Parak 15, kurang lebih 15 tahunan lah acara itu. Nah, alhamdulillah minggu tadi jumlahnya 1768. Alhamdulillah. Mudahan nang mana membantu itu beberkat semua. 1700 tuh banyak lah. 1700 banyak. Nang ganal pang ada lah yatimnya, nang ganal ada lah? Kadada lah. Nang ganal ada lah yatimnya? Nah, halus aja lah banyak. Ya, yang penting sunnah-sunnah Nabi itu nah dihidupakan. Dihidupakan sunnah-sunnah Nabi. Nabi itu sayang perhatian lawan anak yatim. Ya, kita kada kawa hari-hari, kada kawa setiap hari. Kita kada kawa setiap hari, setahun sekali barang atau sebulan sekali barang. Ada aku nih kan kada wani mama beisi panti asuhan tuh kada wani. Kanapa jadi kada wani? Aku mengatakan hukum tuh nah. Kan setiap anu batasnya yatim itu apabila sudah inya pintar bausaha. Nah, kalau mualaf, urang tah asalnya kada Islam, urang asalnya kada Islam. Lalu inya masuk Islam, dengan sebab inya masuk Islam tuh diusir oleh keluarganya nang kada Islam, keluar pada lingkaran-lingkaran keluarganya. Lalu inya kada bisi apa-apa. Lantak sebab inya masuk Islam, lalu inya diusir oleh keluarganya, lalu inya kada bisi apa-apa. Itu wajib urang Islam nang lain membantu inya. Sampai pabila membantu urang mualaf itu? Sampai masa 7 tahun. Pabila sampai 7 tahun. Ya 7 tahun itu apabila inya berpikir berusaha, nya sukses sudah. Kecuali pangulir banar ha, patuh dah diberi. Kada bagus jua pulang maharap, tuh lapas aja sudah. Adapun anak yatim, batasnya anak yatim itu sudah apabila nusianya itu balig, baakal dan kuat bausaha saurang, tuh habis sudah basa yatimnya. Nah, di sini aku kada waninya bisi panti asuhan. Nah, di sini aku kada wani baulah panti asuhan. Kanapa? Kadang-kadang nah jurang mambari hagan anak yatim. Nang kada yatim nini mamakani, tamakan haram kadanya. Nah, di situ aku kada wani tuh. Ini ganal sudah urangnya. Kawanya disuruh bausaha saurang. Kawanya bacari saurang. Kawanya sudah bisa sudah bausaha saurang. Kanapa maka dibari makani harta yatim aja? Maka harta yatim ini ada batasannya. Mun yatim tuh kada batasannya, boy aku ni yatim jua kan. Parkan yatim lah. Nah, nya ada batasannya. Nah, aku kada wani itu. Kalau kada kawa mamilah nah harta. Makanya kadang-kadang kalau urang nang apik panti asuhan dan duafa jar, panti duafa, panti asuhan dan duafa. Arti duafa tu urang nang kada badaya jua dah dapat duit, kada bisa, kada bausaha, miskin lagi maksudnya itu. Miskin tu sebab bausaha, miskin. Nah, tapi kalau di dalam hukum fikih, kitab fikih nah ini nah, nang kita baca nih, itu kada dinamakan miskin kalau orang memang ada kemampuan kawa bausaha. Kecuali ada keuduran. Apa udurnya jadi kada bausaha? Urangnya miskin, tanaganya kawa bausaha, tapi kanapa inya kada bausaha? Lantaran sibuk dengan ilmu agama, maajar urang siang malam, urang datang minta lajari, lalunya kada kawa. Siang malam urang datang minta lajari, lalunya kada tauruk, kada kawa bausaha. Nah, ini bisa dinamakan miskin. Walau inya kawa bagawi, kuat tanaganya untuk bagawi, tapi kanapa jadi kada bagawi? Disandangnya haja kamiskinan lantaran inya sibuk dengan ilmu. Ada ini pang, sibuk dengan belajar. Inya miskin, cuma jakanya bausaha, insya Allah baduit aja. Tapi kanapa jadi maninggalakan usaha? Lantarannya sibuk belajar ilmu fardu ain nang memang wajib baginya dan wajib bagi orang lain kena. Nah, itu bisa diterima kemiskinannya itu. Tapi kalau orangnya misalnya sehat, sigar, sehat, sigar, kawa, itu kada bisa. Karena tenaganya masih kuat untuk berusaha. Nah, jadi aku kada wani, aku kada menyalahkan orang lah. Jangan disadar, jangan dipadahakan aku menyalahkan orang, kada. Aku kada menyalahkan orang, cuma bagi aku, aku kada wani baulah panti asuhan itu. Kadang-kadang orang bantu, nah jurang hagan yatim, memberi beras nah hagan bari makan yatim, memberi ini hagan yatim. Sakalinya di situ ganal sudah. Bausaha bisa banar. Disuruh bausaha pintar sudah, disuruh bausaha kawa sudah, mencari duit saurang, mencari pamangan saurang, dibari makan jua duit yatim nitu lah. Haram. Haram. Nah, kada wani aku, di situ aku kada waninya. Kamudian pulang ada di panti asuhan itu, kada yatim kada, cuma abahnya lawan umanya ni bapisahan. Abah umanya bapisahan, abah umanya ni, abahnya kawin, mamanya kawin, anaknya dititipakan di situ, dibari makani jua harta yatim, di mana bulih hukumnya? Sedangkan arti yatim urang nang kada baabah atau urang nang kada baabah kada bauma. Ini ada aja abahnya cuma kawin, umanya kawin, abahnya kawin. Hah? Siapa nang badosa? Nang kaya aku ni badosa, nang baisiannya. Kanapa kada bulih? Makanya apa haja handak diperbuat, mun kawa ada ilmu dahulu, supaya hidup tu jangan salah. Putungannya baik, putungannya ibadah, putungannya bagus, tapi hakikatnya maksiat, hakikatnya jahat. Ini bagi pribadiku lah, aku kada manyambati urang. Di urang mungkin bagus saja susunannya. Aku kalau kada kawa, jadi aku kada bisa, kada handak baulah yatim. Buhan kam ni angkat lagi pada yatim. Cukup ai dah. Engkai buhan kam ni dibari makani untung tahu lah. Engkai buhan kam ni dibari makani untung. Urang mangaji, urang nang manuntut ilmu tu jar, sasuap memberi makani urang manuntut ilmu, itu pahalanya lebih besar daripada bersedekah kepada urang biasa nang kaya Jabal Uhud. Bersedekah emas nang kaya Jabal Uhud. Nah, nilai martabatnya urang manuntut ilmu, apalagi urang alim. Hah? Ikam ni manuntut ilmu kah berataan? Ikam ni manuntut ilmu berataan. Sasuap beri makan ikam ni nah. Sasuap, ni sasuap beri makan ikam. Itu lebih hebat pahalanya daripada memberiakan emas ganal nang kaya Gunung Uhud untuk urang lain, untuk urang nang kada manuntut ilmu. Apalagi ikam sampai kanyang. Apalagi sampai lamak awak. Apalagi sampai beganal awak, sebabnya lah gancang makannya, itu bagus lagi. Jadi terima kasih lah ikam nah hakun makan-makan di sini. Kalau bisa gancangi lah makan. Sebab soalnya ikam gancang lebih ganal manfaatnya. Jadi terima kasih nah ikam hakun makan di sini walaupun seadanya nang dimakan. Yang penting dikicak, ditaguk. Apalagi nah ikam mengaji nih. Alhamdulillah di sini mengaji, nuntut ilmu. Ini ada Habib-Habib nah, berapa orang Habib-Habib mengaji. Habib-Habib parlu jua Habib ai belajar bujur-bujur, makin jadi makin Habib, wah makin bagus banar mengaji. Kenapa ya? Karena barang tuh udah bagus badahulu, dipoles dengan ilmu, oh makin hebat. Makin hebat. Nang kada hebat haja asalnya jadi hebat sebab ilmu, apalagi nang sudah hebat. Yang penting belajar, karena ilmu itu warisan Nabi. Siapa nang maambil warisan berarti hubungan kuat dengan Rasulullah. Apalagi nang darah dagingnya sudah ada. Nah, jadi ganalnya pahala memberi makan orang menuntut ilmu tah. Tapi ilmunya ilmu apa? Ilmu agama. Kada nang ilmu sembarangan ilmu pang. Ilmu agama, ilmu kabibinian kada belajaran, tapi ilmu kabibinian spesial. Gurunya kada sing kawinan. Ya apa ini melajari ilmu bapak? Ilmu apa ngarannya? Ilmu kabibinian gurunya kada payu, kasiannya. Sengaja aku memberi banyu nah. Pokoknya tarima karindangan urang. Nang memberi kada payu. Kaya urang bejual ubat gatal. Ini ubat kurap, ubat panau macam-macam. Oh, sakalinya hibak di awak nang bejual lawan panau. Jadi jar nang menukar, napa nih tuh? Pian mau bejual ubat, tapi di pian haja kada hilang. Ini percontohan ja. Percontohan. Jadi itu, jadi kita kada wani anu itu. Quran tuh dibaca, biar kada hafal Quran tuh kan, tapi dibaca siang malam. Quran tuh kan kada hafal, tapi dibaca siang malam bagus jua. Urang nang hafal tuh bagus banar. Urang nang hafal Quran tuh baik banar. Apalagi wahini kakanakan banyak nang hafal Quran. Bagus banar, alhamdulillah. Itu termasuk mauntungakan jua lo negara lawan masyarakat, bagus. Alhamdulillah, rami urang musimnya mahapal Quran, baik banar. Kita kada hafal Quran, dibaca rancak-rancak, lah baca. Urang baca Quran tuh kalau talah bepandir lawan Allah Ta'ala. Kalau kita tuh bepandir Allah Ta'ala, istimewa am kita. Jangan bepandir lawan Allah Ta'ala aja. Ikam tuh bepandir misalnya lawan Raja Salman. Kawa bepandir lawan Raja Salman, wah hebat banar ikam tuh. Diundang Raja Salman di ka istana sidin situ. Mana aja sidin Suparkan? Diundang, dikirimi macam-macam pesawat. Wah, imung banar, hebat banar. Atau dibari sidin nomor pribadi sidin telepon. Raja Salman memberi Suparkan telepon pribadi misalnya. Oh, berarti istimewa banar dianggap. Hah? Apalagi Allah nang dipandiri. Luar biasa istimewanya kedudukannya. Nah, jadi jangan bepintaan tadi lah. Lawan hati jangan. Berusaha jadi orang baik, tapi jangan merasa jadi orang baik. Berusaha jadi orang baik, tapi jangan orang baik. Makanya kan kadang-kadang kalau kita telah ditakuni orang, "Kayak apa kabar, Jurang?" Nang bagus tuh jawabannya, "Alhamdulillah, sehat aja." Itu bagus. "Apa kabar, Jurang?" "Alhamdulillah, baik," jar. Bisa kada sumbahyang lagi. Nang, tapi di urang jangan salah, kada salah jua. Mungkin urang baiknya di urusan apa kata. Lain pulang, kada nang merasa hebat nang baik kemuliaan, mungkin kada jua. "Apa kabar, Jang? Sehat?" Ada aja jawabannya. Ya, kita disuruh menjaga hati ini di setiap keadaan. Dan demikian lagi tiada wajib asli membeli bekal. Kada. Kan dan kendaraan dengan harta olehnya. Allah Subhanahu wa taala alam. Mudah-mudahan ada manfaat dan berkahnya. Segala hajat kabul dunia akhirat, mati beriman sempurna masuk surga bi ghairi hisab. يا من يرى ولا يرى. يا من يرى ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.